makanya saran ulun non ibu-ibu jadi bedanya mana-mana artinya ke isi laki aja bilanya laki kok malam-malam tak ke situ ayo ha makanya kan karena di samping adakah guru cara supaya lakas batianan bagi orang yang mandul-mandul nih ada ikhtiarnya diantaranya bibiniannya disuruh puasa 7 hari lalakiannya disuruh puasa 3 hari ketika hendak berbuka tiap hari itu hendak berbuka jangan makan apa-apa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek cek. Lewat taring cacapan asam. Namun benar diulah lauk makan. Belum doakan nyaring menjawabi salam. Mudahan hidupnya suksesan. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para tuan-tuan guru, para asatid, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, bapak kepala desa yang kita hormati, serta yang kita banggakan sahibul hajat yang menjadi wasilah berkumpulnya kita pada acara malam hari ini, serta tidak lupa yang sangat ulun banggakan pian-pian sabarataan hadirin hadirat sekalian yang mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Perkumpulan malam hari ini menjadi penyebab Allah mengampuni dosa-dosa kita. Perkumpulan malam hari ini menjadi penyebab Allah mempercepat terkabulnya hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah pada malam hari ini dengan rasa syukur yang sangat mendalam kita panjatkan kehadirat Allah, dan tidak lupa kita bersyukur pula karena ini berkat Rasulullah kita bisa berkumpul. Dan alhamdulillah sepanjang sejarah hidup ulun, mulai dari ulun bujang bahari, ulun rancak bolak-balik kalua Muara Uya. Karena ulun setiap hari Minggu itu pasti berjualan bahari di Muara Uya. Bahari tahun berapa yole? Mungkin tahun 2005, 2006 itu ulun berjualan di pasar Muara Uya. Bahari ulun berjualan di bawah terminal. Nah, terminal itu tinggi Pak. Nah di bawahnya tuh ulun buka lapak bahari di situ. Berjualan karupukan. Nyaman bahari lapar, cakop dimakan. Karupuk dan dijual. Lalu berubah berjualan rundak.
lagi baru lapar hendak minum runda pesmilang herbatok kermokson racun tikus bahari dijual lengkap itu bakal dalam bahari besar maruya aja bila hari minggu pasti ke maruya bahari melihat di Sapalapi ini ada tulisannya Palapi cuma kada suah masuk bapak juga masuk deh dengan dicari ini ada di sini kau ada tentang nyala abang kok ada deh bang nanti cari bini ada deh kenapa ada deh kula ada deh juga sekali sampai kapal api dikirimi oleh tuan rumah nih Sherlock batakon lawan Google ternyata diarahkan Google jalan Padang Getah jadi jurus kan disupir berapa kilo masuk nah 3 kilo guru aja Getah beretaan mana jurang manusianya sini sekalinya sini nang banyak manusianya leh makanya kan di jalan situ tadi sako ada berpikir diterima ada guru leh Padang Getah ada nang jalan bercabang kalau tadi aspal nang bercabang kiri ke kanan ya kami ke kiri ini bisa ke neraka sako jadi mengambil ke kanan alhamdulillah tembus jadinya mengambil ke kiri sako tak ke akhirat situ sudah pengalaman masuk pertama kali kapal api jalan Padang Getah alhamdulillah ya Allah. Nah Bapak Ibu hadirin sekalian yang ulun muliakan rahimakumullah dalam pertemuan yang singkat ini kenapa dikatakan singkat ya pastinya singkat kada semalaman ya, mungkin hanya 1 jam ke depan atau 1 jam lebih ke depan kita bertemu maka waktu yang singkat ini mari kita gunakan untuk hal yang manfaat mari kita gunakan untuk istifadah sama-sama mengambil faidah ulun mengambil faidah dari apa yang ulun sampaikan pian ulun harap mengambil faidah juga dari apa yang ulun sampaikan kepada pian artinya antara ulun lawan pian sama aja pada mengambil faidah bukan berarti ulun nambah panggil ini lebih harap daripada pian ada bukan berarti pian yang mendengarkan ini lebih rendah daripada ulun derajatnya bisa jadi pian yang duduk ini lebih tinggi derajatnya di hadapan Allah daripada ulun nambah panggil nah makanya kita selalu mengatakan ayo sama-sama istifadah ulun mengambil faidah pian hadir mengambil faidah juga karena kita ini di hadapan Allah patokannya takwanya bukan artinya patokannya di jubahnya di gamisnya di imamahnya di kopiahnya di tasbih nah kayak kaminteng genalnya bukan itu patokannya tapi takwa di hadapan Allah itu yang jadi patokan derajat kita tinggi ataukah rendah di hadapan Allah jadi kadang-kadang di antara kita ini yang merasa dirinya paling mulia kadang-kadang kalau misalnya si pembicara merasa lebih harap daripada yang mendengarkan pembicara harus berpikir kalau kadang-kadang yang mendengar adalah pembicara itu berharga ayo lapau berpanggil ulalak ini mikrofon nang dengerin kan ada keluhan yang jiwa marah mau jibuhan di gerunong tapi kalau tawak jadi kong tawak katanya tapi karena ada yang mendengar si pembicara ini berharga jadinya nah sehingga guru kita mengatakan al-alim wal muta'allim syarikani fil khair orang nang alim lawan orang nang mau belajar lawan orang alim ini 2 orang yang bekerja sama untuk mendapat kebaikan si alim dapat kebaikan karena bisa menyampaikan ilmu dapat pahala si nang belajar dapat pahala juga dapat kebaikan karena ini mau ambil pelajaran dari si alim nah, makanya sama aja kita nih kadada yang lebih mulia di antara kita semua kecuali takwa yang membedakan. Nah, dalam kesempatan yang mulia ini, ayo sama-sama kita beristifadah dengan sebuah kalam ulama. Ada sebuah kalam ulama yang sangat bagus untuk menjadi bahan renungan kita saudara. Pernah disebutkan dalam satu makalah al-insanu ya'ti ila syai' thumma yas'a min ajli kulli syai'
thumma yatruku kulla syai' wa yadhhabu bila syai' thumma yuhasabu ala kulli syai'. Nah ini bagus dipikirkan asal kita berkata. Al insanu ya'ti bila syai'. Manusia itu datang ke alam dunia ini bila syai', tidak ada bawa napa-napa. Jujur aja kan. Manusia itu datang ke muka bumi kadang bawa napa-napa. Adalah kira-kira yang membawa baju selambar sudah mulai dalam parut mama? Atau lahirnya sudah bakar uduk ada? Udah kami ada? Umanya ada ingat macam salawar. Saking sakit parutnya, umanya kadingan macol salawar dalam, anak keluar. Yang betukop kepala anak dalam salawar umanya. Akhirnya kerudung. Cuma tuh tetap ya kerudung ampun umanya. Yalah, ampun umanya tak kepala untung kada lamas. Cepat aja tuh bidan mengambil gitu. Saking nyamannya binian di beranak sampai kepala anak. Kadang dibawa lahir kadang membawa apa-apa. Jangan artinya anak membawa harta, membawa macam-macam. Gigi sabilah adalah membawa. Adalah anak lahir sudah bergigi. Adalah. Jujur gimana? Adalah. Ya Allah. Apa ini berarti? Kalau ada kan. Rata-rata kakanakan tuh bila lahir giginya dada, gusi warak. Ini bentuk keadilan Allah Ta'ala. Bayangkan pian mon kakanak lahir begigi kayak apa ya menyusuan umanya, maka kakanakan ini susu makanan pokoknya. Allah Ta'ala maha adil sehingga kakanak tuh lahir kada begigi supaya nyaman mengunyot ampun umanya. Kesakitan amun kakanak begigi, akal kakanak ini kada sempurna. Ada koma akalan nih, bisa ya rumahnya rahatan utangnya. Aku babang. Nah lain kayak kita nantuhan ini akal sempurna. Lalu walaupun banyak gigi, bila mengunyut ke wahaj akalan nih. Nantuhan ini aman aja urusannya kayak itu nah. Jadi dokter pernah menemukan penelitian bahwa artinya ketika ampun pian atau dikunyut itu menimbulkan efek kesehatan. Jadi ada kesehatan jantung dan ada untuk menghindari kanker payudara. Nah makanya saran ulun non ibu-ibu, jadi bedanya mana-mana artinya keisi laki aja bilanya laki tuh malam-malam tak ke situ ayo ha. Makanya kan karena di samping di samping artinya itunya terjaga kesehatannya, nah insya Allah nyaman juga kayak itu. Jangan dibayangkan lah. Jujuran tak? Coba jangan cek takut di dokter. Ternyata tuh bagus untuk kesehatan ada. Tapi bini seorang lah, jangan bini orang. Coba jangan lihat. Nah, itu lelaki anai perjuangan bibinian lah. Bibiniannya lelaki anai bujur ya lama, tapi inya tuh dalam berjuang kiri kanan bisa. Dan bibinian tuh sambil menyusui anak tuh guring-guring menyusui anak. Sanggup aja ini anak berarti harap di dada. Sanggup aja bayi bangun goreng muncalak anaknya besi singot. Besi singot pulang. Sekali di teh lain anak seorang, anak tak bawah sudah abahnya pulang. Kiri kanan main aja bibininya. Tapi dia ada namanya di sekolah. Suara ini jelas saja lah, nak kasih tak? Jelas saja kan? Tidak sana, jangan, dengar lah. Di paratal, dengar tidak? Kita nggak boleh udah. Kalau banyak kita lihat, tentang dia tutupi.
tutulian. Kan depan tuli permanen coba tutulian. Mahanu nana mahanu kada. Ya Allah. Jadi al-insanu ya'ti bila syai. Manusia ini datang ke muka bumi tidak ada membawa apa-apa. Kita datang dalam keadaan telanjang tanpa sehelai benang. Mun kita pikirkan kalau kita di situlah kapan hendak disombongkan, kapan hendak kita unahakan. Wah ini bungas, bahari bungas lah. Wah ini bungas, bahari bungas lah. Balung tanto, bahari nang zaman nang masih muring seng. Bungas lah. Orang gue, ini ulun kada sombong lah. Orang madahakan ulun bungas leh. Orang madahakan. Menyelabang bu. Bahkan ada orang bapantun mau ulahan pantun spesial besen ulun. Kusang kajar ano hari kiamat. Sakalinya hari libur. Kusang kajar Rapi Ahmad. Sakalinya guru ya Nur. Orang mau ulahan pantun deh. Menyelabang bu ya. Jadi ulun lihati bungas lah ulun wah ini ulun nih. Ulun flashback kembali. Ulun ulang foto-foto bahari. Ternyata ada kenangan foto tahun 2012. Masih sekolah pondok. Ya Allah, kurus kerimping. Ada diisi lalu awakmu hapus badan. Asa gelinya ndak melihat. Jadi ditanding kan bahari desa bungas wah ini, Pak. Wah ini kan ada juga kancang-kancang saya kira kayak itu kan. Nggak orang yang sorangan lagi foto rahatan sekolah sanawiyah. Ya Allah, lagi berdagang di Muharawiyah toh, tadi tertawa bener mah. Jadi pinjam hendak bahari itu, melihat muka kayak itu toh. Dari rumah ini kan kita apa-apa. Banyak kayak orang mau pada hendak. Aku nggak guru jadi laki kok. Oh, ampun di HP itu ada asik kan kada melihat barangnya langsung. Jangan percaya di HP itu bisa menipu, tahu lah. Esahnya muha bersih, tahu pada hikmah jerawat. Iya. Hanya filter, mainannya filter kan, makanya jangan percaya di HP itu. Hati-hati. Oh itu kan sini lah. Oh, hari ini hari Akian gue. Ayo ginian, kira jangan ginian ya. Lihat kalau jadi manusia itu lahir kadada membawa apa-apa kayak gitu. Jadi yang ada nih soalnya kita pada sombong gitu. Kita rela hambat perjalanan pian. Salah tuan rumah juga acara pinggir jalan. Ada tarik kepada betul menyawa. Jadi pikirkan tuh insya Allah hampir sombong bila kita memikirkan rahatan kita hanya lahir. Pikirkan kita tercipta dari air hina, kemudian lahir kada membawa apa-apa. Wahini sugih, wahini alim, wahini bungas, wahini bepangkat, wahini kuat dan lain-lain sebagainya. Ingatakan bahari kada ada apa-apa. Insya Allah hampir sombong. Summa yas'a min ajli kulli syai'. Setelah manusia ini lahir ke muka bumi, lalu ia kemudian berusaha untuk mendapatkan penghidupan di muka bumi ini. Yas'a min ajli kulli syai'. Ia berjalan, ia berusaha untuk mendapatkan apa yang ia inginkan. Manusia ini diulah Tuhan ada nafsu, sehingga ada keinginan. Ada keinginan hendak makan, hendak minum, hendak goreng, hendak kawin, hendak balaki, hendak berbini, hendak beranak, hendak nukar emas, hendak bisi perak, hendak bisi berlian, hendak nukar kendaraan mewah, hendak bisi rumah mewah. Ada apakah hendak? Ini namanya yas'a min ajli kulli syai'. Digerakkan oleh Allah, ia mendapatkan keinginannya. Makanya manusia ini disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran, zuyyina linnas
Manusia ini dihiasi oleh Allah Ta'ala hubbus syahwat, ada kecintaan kepada syahwat. Syahwat apa? Minan nisa, ada kecintaan kepada bibinian. Lalakian tuh buai bila melihat buhan pian naksir itu wajar, fitrahnya lalaki kayak itu. Nang kada wajar tuh lakian talur melihat lakian jeruk makan jeruk. Orang tuh gaut lawan mur pasangannya, kada mau gaut sama pada gaut. Jadi lakian nih bila melihat bibinian ada kecenderungan rasa hendak kayak gitu. Itu memang fitrahnya. Adam melihat Hawa langsung naksir. Padahal Hawa itu tercipta dari tulang rusuk Nabi Adam, tapi ada rasa ingin memiliki. Nah itulah fitrah manusia. Cuman kan agama kita ini sudah ada peraturan. Bila lalakian menghendaki bibinian boleh, tapi wajib melewati pintu namanya nih nikah. Nikah tuh buaya yang paling berberkat, yang paling murah, paling itu paling berberkat. Jangan jadi bibini itulah ada orang hendak yang penting halal itu berberkat dengarkan. Napa anu jalakiannya? Napa yang jar anu ya Allah sudah dik. Napa yang pakai hendak jar bibinian jar lalakiannya? Kada deh jar bibinian. Ulun apa pemberian pian ulun terima. Hanya kan benar jadi bibini gitu. Salah pian tetamu bibini gitu. Hendak dikawini. Salah. Kesulah ini. Ulun bisa ketemu gitu. Orang hendak napa ada napa aja. Yang penting ulun halalan pian. Nah nyamannya tukarakan cincin sabutin 5 gram. Udah itu. Udah salamatan anak ada. Ya om sudah malam pertama kayak gitu. Ada tapi report katanya. Tapi pak honeymoonnya tuh ke Makkah. Artinya tuh nang kawan dijangkau itu paling murah, paling berberkah. Ada kecenderungan manusia ini hendak lawan jenisnya kepada lawan jenisnya. Hubbus syahwati minan nisa wal banin, ada keinginan hendak anak. Ini memang manusia itu kayak itu. Karena bila imbah kawin hendak anak. Oh, hadang-hadang ada nang lakas anak. Ada nang kada tapi lawas gak anak, ada nang lawas hadang hanya gak anak, ada nang kada sing anak-anakan. Ada juga kesian dah kawai ngaran Allah Ta'ala ampun takdir barataan. Orang kawin tuh kada pasti lo dapat anak lah. Melihat kawan 5 tahun gak kawin kada ada. Bakabi kayak kamu kerja aja ini. Kada bakabi belum jar. Kenapa jangan kada anak? Kada digawi laki mo kan? Digawi terus aja sih dia. Tambahkan jurang. Lagi musim dingin nih, bisa 2 kali sehari jurang. Iya, tetap kada mau jadi, jangan disalahkan berikhtiar. Apakah mungkin banih lalakiannya yang kada subur, ataukah mungkin pahmaan diniannya yang kada subur? Bisa jadi. Atau sama-sama pada subur tapi memang ada hama yang mengganggu pehomaan tadi. Bisa jadi pehomaannya subur tapi ada hama di dalamnya, ada penyakit apa sehingga kada kau hamil. Diikhtiari yang ada itu. Iyalah, diikhtiari. Adakah guru cara supaya lakas batianan bagi orang yang mandul-mandul nih? Ada ikhtiarnya, diantaranya bibiniannya disuruh puasa 7 hari, lalakiannya disuruh puasa 3 hari. Ketika hendak berbuka, tiap hari itu hendak berbuka, jangan makan apa-apa kecuali minum banyu putih aja, munkawa banyu zam-zam aja cukup. Jangan makannya kena udah sembahyang maghrib, banyu aja bukanya. Tapi sebelum berbuka membaca zikir ya musawwir 21 kali. Baca ya musawwir setiap hendak berbuka 21 kali. Biniannya seminggu puasa, lakiannya 3 hari lakiannya. Nah itu insya Allah Allah Ta'ala mengabulkan, insya Allah lakas bisi anak.
insya Allah. Kada gue pasti juga Pak, insya Allah. Nah, pokoknya biar bilanya melihat ada orang mandul jangan disambatilah. Kasihan nih orang-orang hendak kayak anak cuma kada kawan. Itu orang hendak kayak anak cuma kada kawan belum itu. Dan wayah ini guru kita memberikan pasan mun kawa kita jasidin ba anak tuh jangan gin banyak. Kenapa jangan banyak? Karena wayah ini zamannya bukan kayak zaman bahari. Bahari itu orang beranak banyak mendidiknya kada lapah. Pian marasalah, pian lagi halus. Maasi kada lawan didikan kuitan pian. Bila abah tuh mencilingi mata, takutan kada pian? Takutan kada? Ingatlah nang tuha-tuha nih. Sudah gondol-gondol awak nih. Akan-akan wah ini bang dicilingi apa kabar? Kenapa abahnya ciling-ciling mata? Kakanak bahari bila dicilingi takutan. Menjawab kada takutan seapa. Wah ini ditakuninya apa bahnya ciling-ciling kayak itu. Jan sarik ulun kah? Malah takuninya kayak itu. Jan sarik bah ulun lawan pian ya. Kakanak wah ini. Makanya lapah mendidiknya, banyak fitnahnya. Lalu jar guru mau kau beranak jangan banyak. Jangan banyak beranak. Ulun aja seikong aja bisa anak. Seikong aja bisa anak dari bini ulun yang pertama tuh. Yang kedua masih proses. Ada tiga proses juga. Ini lah guruku. Kadang-kadang nyala mati ngaratnya. Ada anak tuh saya ikut kan. Saya ikut juga masih anak. Cuman wahin ini kan lalakiannya kebanyakan binian. Jadi mau nyoba anak tuh sedikit cukup amonnya emaknya imbangi bibinian yang banyak nih. Nah makanya kita harus memperhatikan ekstra bibinian yang banyak nih. Karena mendekati kiamat itu binian terlalu banyak sampai Nabi menyebutkan yaksuran nisa wa yakillar rijal hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Bandingannya mendekati kiamat binian 50 lakian 1. Itu makanya karena kebanyakan biniannya harus kita perhatikan. Banyak binian rusak karena tidak memiliki imam. Nah itu oleh karenanya ulun menghimbau kepada Tuhan di sapalapi sabadataan sakira-kira bibinian di sini tak buka hati mengawinakan laki. Iya, masuk. Pikirakan habu buhan pian ini tak banyak. Malam ini aja nah jumlah kan pasti banyak buhan binian. Udah buhan lakian. Jangan mulai di situ. Sampai di situ binian pemenangnya. Kebanyakan binian. Lalu binian ini banyak yang kada tak urus. Jika di rumah sakit, tola survei sudah membuktikan 6 wanita yang melahirkan, dari 6 wanita melahirkan 5 melahirkan anak laki-laki, 5 melahirkan anak perempuan, 1 melahirkan anak laki-laki. Lalakiannya nang lahir sedikit, bibiniannya nang lahir banyak. Lalakiannya nang mati banyak, bibinian nang lahir banyak benar. Matinya kada tapi bibinian. Ini fenomena mendekati kiamat, serius loh ini. Nabi memedahkan banyak binian pada lakian dan ini berproses saban hari. Di antara prosesnya Tuhan hendak meulahakan supaya masuk akal tak banyak binian pada lakian. Biniannya lambat matian, lakian tercapat. Lahirnya banyak binian, lakian sedikit. Itu proses. Kenapa ajar akhir zaman lakian banyak mati? Karena banyak yang sakit hati lakian ini makanya mati. Itu kadang-kadang ada Nabi memedahkan sayati 'alan nasi zamanun, selagi akan datang suatu masa kata Nabi yakunu halakur rajuli ala yadi zaujatihi, adalah kecelakaan atau binasa seorang laki-laki di tangan bininya. Wa abawaihi, di tangan kuitannya atau mintuhannya, wa waladihi, dan di tangan anaknya. Lakian cepat mati di antara penyebab yang pertama Nabi menyebut ala yadi zaujatiha, di tangan bini. Lakian tuh banyak celaka, mau celaka fisik, celaka agama, di tangan bini. Di zaman ini nih bu ayah kejadiannya
Hadis ini dikatakan oleh perawi hadis memang dhaif. Ditulis oleh Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Lalakian ini binasa karena bini. Contohnya apa? Bini terlalu menekan kepada laki. Akhirnya laki itu istibi, suami tekanan batin, ditekan oleh bini. Pian bu jangankan artinya lawan laki menekan macam-macam. Pian bemamai itu sudah tekanan lawan laki. Makanya dengarkan wahai para wanita, jangan hobi ngomel di rumah. Memang kita sadar hobi bibinian 3, ngemil, ngemol, ngomel. Itu hobi bibinian. Sambil nangari ceramah, cakep makan. Ya, memang hobinya ngemil. Terus bibinian hobinya ngemol, berbelanja, ke pasar, ke mall. Itu kawin bibinian. Nang ketiga ini namanya nyarek, ngomel. Dikit-dikit bamamai, dikit-dikit bamamai. Laki ini mamai. Ini maulah tekanan batin. Tekanan batin ke sana laki. Makanya survei telah membuktikan lelaki yang memiliki istri yang pamarahan itu tak cepat matinya. Ya walaupun di sisi lain ada nilai positifnya. Apa nilai positifnya? Lelaki yang sabar menghadapi kecerewetan seorang istri, itu dia akan cepat menggapai derajat kewalian. Di akhir zaman kata ulama, orang jadi wali bukan banyak tahajud. Di akhir zaman orang jadi wali bukan banyak manasbih. Di akhir zaman orang jadi wali bukan banyak berzikir macam-macam. Tapi yang paling banyak diangkat Tuhan jadi wali di akhir zaman, nang sanggup manahan dimamai oleh bini. Itu nilai positifnya. Tapi nilai negatifnya, bujur laki pian jadi wali, tapi inya lakas mati. Sekarang tergantung pilihan pian ibu-ibu. Apakah pian ingin kami cepat mati atau tidak? Tangan pian keputusannya. Kalau pian setiap hari memamai kami, ya siap-siaplah kada balaki. Entah kada balakinya tuh laki nang kada sabar, akhirnya laki minta untuk berpisahan, atau kemudian lakinya habis umur, akhirnya pian janda lagi. Ya itu. Tapi bibinian janda di pulang ada padilatnya. Oh, lengkap kalau agama kita melajari. Ada buaya padilat bibinian janda, tapi janda nang mati laki. Janda binian nih mati laki. Lalu bertinggal anak ini anak yatim berarti jadinya. Bibinian nih muhanya bungas benar. Pokoknya siapa aja nama lihat pasti hendak. Itu tak bibinian bungas tuh itu. Pokoknya bungas benar gitu nah. Kayak bini ulun kan gitu. Bungas benar. Sujud apa? Ulun kada marah deh. Bini ulun tuh kedatangan asli. Bujuran gue, binian tuh ada nang palsu tahu lah. Ulun suah, bibinian bertawar hendak jadi bini ulun, tapi palsu. Bujuran, ada dong. Kaneng palsu, hidung palsu, bibir palsu, burit palsu. Palsu berarti ulun tahu jadi ulun nerima. Palsu ulun kada asli. Ada bini ulun kan asli semuaan, kaningnya ada asli, ada nama takut kesulam alis ke guru jadi bini pian kade jurang spill kaning asli betul orang ada bulu mata kada perlu pakai bulu mata palsu, dasar lantik mulai lahir atas bawah. Maksudnya bulu mata ada mau bulu yang bawah jurang bulu mata lantik atas bawah kita jurang palapin menyala palapiko ya Allah. Sobat ada kipas angin ulur ha. Itu kadang-kadang aku ada tihang. Panas. Mana kisahnya tadi ya? Malantik. Jadi
Melantik. Atas bawah. Orang ibu juga kan dasarnya nyambung atas bawah. Mana tadi deh? Kisah janda tadi. Jandanya buas, tapi tinggal anak mati laki. Bila mau si janda tuh sampai mati kada laki, tuh ada padilatnya. Muhanya bungas, orang banyak hendak, tapi inya nih kada hendak belaki lantaran alasan maharago anak yatim. Ada anak belaki. Terus itu dipertahankannya sampai umurnya habis. Maka ini orang padilatnya apa? Nabi menyebutkan kain aja Nabi imbah aku masuk surga ada bibinian nang pegagas anak menyusul aku ke dalam surga. Ternyata siapa? Lah itulah bibinian janda nang bungas nang mempertahankan maharago anak yatim ketimbang balaki lagi. Jadi padilat padilat orang jadi janda. Hendakkah ibu menjadi janda? Sanggup boleh. Nah akhir zaman banyak binian pada lakian. Oleh karenanya ulun tadi memberikan pasan aja udah anak kedosah banyak dikit-dikit aja gitu. Nah cuman karena bibirnya ditahambur di mana-mana. Nah biniannya ini nang diperhatikan. Biar anak sedikit, yang penting umahnya selamat. Nah, jadi umahnya nang kada tapi selamat nih cari lalakian nang kau menyelamatkan. Itu makanya ulun tadi memberi saran mudahan pian terbuka hati membiniakan laki kayak tadi. Mudahan terbuka. Jadi supaya di Kabupaten Tabalong ini memecah rekor di Sapalapi tercatat di kantor urusan agama paling banyak nang bini 2. Iya, kita pakai hendak tuh itu. Ya Pak, setuju aja kah? Kalian ya Pak, setuju? Ya Pak, kalian setuju? Oh, ini nyahot di sini. Ya Kok, setuju Kok? Ibu. Kenapa jarang buat alasannya maka kada sanggup? Hah? Kenapa jadi kada sanggup? Kenapa? Kada hakon berbagi. Maka berbagi itu indah. Apanya Pak? Apanya Pak? Lain mau dibagi. Oh alasannya jadi kada sanggup tuh apa kira? Hah? Alasannya kada sanggup tuh apa kira? Alasannya kada sanggup tuh apa? Hah? Cinta terbagi. Kayak tahu benar kisah cinta. Pian bu kan lam yadri mun kada mencoba dah tahu rasanya. Coba ini dulu. Menyerah, dulu. Setelah mencoba pian akan tahu rasanya. Ya Pak, akor aja kan mencoba. Akor kamu. Ini siapa nih? Kasihan itu lagi. Taruh malam nanti ada sakitnya. Kayak itu aja. Sudah lagi yang ini mobilnya kelas dulu, katanya di rumah mainkan cara kita aja sudah. Jadi manusia ini ada kecenderungan hendak bisi pasangan, hendak bisi anak, wal qanatiril muqantarati minad dhahab wal fiddah, hendak bisi perhiasan daripada emas, daripada perak. Ini fitrahnya manusia memang kayak itu. Minad dhahab wal fiddati wal khailil musawwamah. Hendak berisi kuda nang mewah, bahasa bahari, bahasa Quran, bahasa kita tunggangan. Bahasa apa nama kita ini? Mobil mewah. Ada juga artinya menukar Velfire. Ada yang bisa nyambut gue, ada aja mobil Velfire ya. Velfire kayak itu. Sini tak umpatan orang juga. Ada juga bisi Alphard, ada juga bisi mobil Lexus dan lain-lain sebagainya. Hendak juga kayak orang. Hendak juga tuh itu memang fitrah manusia. Wal an'am hendak berisi
na pangarannya wal an'am wal haras, anak berisi pahumaan, kabun binatang ternak, pahumaan, wal an'am wal haras, anak berisi pahumaan, berisi kabun, berisi macam-macam. Itu tabiat manusia memang kayak gitu, fitrahnya. Setelah inya lahir, lalu mencari sesuatu yang ia inginkan, baik itu pasangan dan lain-lain sebagainya tadi. Ini memang tabiatnya manusia. Tsumma yas'a min ajli kulli syai'. Ya kemudian berjalan mendapatkan apa yang ia inginkan. Akan tetapi setelah memiliki itu semua, tsumma yatruku kulla syai'. Lalu kemudian manusia ini meninggalkannya semuanya. Rumah mewah ditinggalkan, mobil mewah kada berguna lagi, bini nang bungas tak tinggal di muka bumi, anak nang banyak kada hakun umpat. Summa yadhhab bila syai'. Ia pergi tanpa membawa sesuatu apapun. Dulu di muka bumi ini barataan dimilikinya, macam-macam dimilikinya, duit banyak, emas berisi, berlian banyak, bini banyak, rumah banyak, apa-apa banyak sidin bisi. Bila seikong bini ulahkan rumah, sidin mau ulahkan rumah pulang sebuah. Itu kan laki yang mampu nih. Makanya mun kada mampu, kada usah bebini banyak kayak itu nah, kada mampu seikong jangan ada ngurusi. Jadi nang kawa bebini banyak ini memang bubuhan nang profesionalnya aja. Bujur-bujur mampu kayak itu nah. Nang ada profesional kada kawa. Nang bujur-bujur mampu mengulahkan sarangnya, di mana ada rumahnya, di situ ada bininya kan kayak itu. Ayo ulun kada lapah ada bini nyaman aja ya Allah. Karena rumah ulun di Kalua ada, di Barabai ada rumah ulun, di Banjarbaru ada, Banjarmasin ada, nah empat di si rumah. Ya Allah, punya hendak bebini empat membuat bener ya lagi. Saya kan hendak di Kalua, saya kan di Barabai, saya kan Banjarbaru, saya kan Banjarmasin. Ngambek. Prakteknya di lapangan susahnya minta ampun. Ada lagi susah. Ya Allah, masalah ya Allah. Kulik badah guru. Nanti sih biar sih semua ambil STNK. Jujur ya. Dikira orang ada hadir majelis guru, kayaknya ambil STNK barat. Jar polisi ambil jadi satlantas di muka abah guru aja. Ini sih enggak iya itu cangangan lah ibunya. Ambil STNK wara. Ini fitrah manusia lah. Jadi indah memiliki semuanya, ditinggal berataan, pergi tanpa membawa apa-apa. Ayo biar orang mati, apa yang dibawa ke dalam liang lahat? Adalah mobil Alphard terbuat dalam liang lahat. Agama kita lah, kita bicara agama kita, bukan agama orang. Kalau agama orang ada aja bang, panci, terbuat emas, macam-macam dibuat itu orang. Nah kita kada. Apa yang kita bawa ke dalam liang lahat? Kain kaci. Kain kaci itu kan berapa lembar ada? 3 lembar aja. Rata-rata kainnya warnanya putih. Adalah nang baju batik. Mate. Baju batik. Aku kan buannya di bela mate, kain kaparnya baju batik aja. Boleh aja, kan ada masalah. Tapi bang, malah lahir pada orang. Orang kain kaci. Itu aja nanti dibawa tanah disumpalakan orang di higa awak. Itu aja. Papan kesan menutupi awak kita atau tabala kalau tabala ada kalau pertanyaan jar apa ya nang maulah kada makai aja nang makai kada maulah apa jadi tak ya tabala nang maulah kada makai nang memakai bang kada maulahnya ya tabala mensawat nang maulah memakai mau lalu minta jadi mama kuburan ini 40 hari dalam kuburan tahu benar bahasa ini hanya bahasa cacing pulang keluar apa-apa kan bahasanya mau makali jadi sebetulnya bahanu lu muyak ya bahanu katawa sorangan ada jadi hiburannya wa hidalah ya Allah tapi bahasanya mau makali kadang baca Quran dari subuh baca Fatihah luput iya lah itulah iya bahalul ya bujuran mbak wah ini nah aneh-aneh kayak itu ada aja nama Om Pati mendadak
mendekati kiamat belum dajjal lagi nang keluar, kayak itu aja banyak pengikutnya, banyak banget. Makanya mencari guru itu nang bujur-bujur pak, mencari guru itu nang bujur-bujur, nang sanatnya tuh nyambung sampai ke Rasulullah, nang diajarkan tuh ilmu nang bujur, bukan nang kayak itu. Aneh bener ya. Hati-hatilah milih guru tuh, hati-hati, bujur-bujur hati-hati. Udah kami dulu sudah ada nang anak menabus surga Firdaus 2.500.000. Sudah bujuran. Jadi sembahyangan parai, puasa Ramadan parai, naik haji tidak perlu, sudah dapat sertifikat surga Firdaus. Cuman dengan 2.500.000 dapat. Alhamdulillah gurunya sudah mati, dan wayah ini alhamdulillah ada anak muridnya sudah berbulik bertobat. Alhamdulillah. Menyesal guru aku aja. Pemulaan Bahri mendaftar 250 aja. Karena masuk ke pengajian sidin bayar 250.000. Karena bila sudah pengajiannya mengenal diri, mengenal Tuhan, lulus sudah dapat sertifikat 2.500.000 juga ya. Jadi kalau bersembahyangan lagi, aman guring malam. Udah bersubuh lagi. Tapi benar itu. Karena ujung-ujungnya beritaan kepada Allah Ta'ala aja. Beritaan rambutan orang rambutan seorang, langsak orang langsak seorang, ujungnya bini orang bini seorang. Ada papa juga ya Allah Ta'ala juga beritaan ya. Sekali bini seorang dikit orang nampar. Apa juga masa tampar ikan orang hari bini orang, wah kada kau aja. Anu tajamlinya kada itu aja. Pintar benar menjawab. Intinya bungol juga kayak itu. Mau hati hakon. Tapi fenomena akhir zaman nih. Masuk ke dalam liang lahat, nah dibawa kain kaci, kain kapan. Kada ada napa-napa. Mun Abu Nawas ini hakon kain kapan buruk. Abu Nawas. Aku Abu Nawas bilanya mati. Di kalau buni pakai kain kapan buruk aja genduhannya diurang apa? Yuh aja. Bah jaraja nih ada akal Abu Nawas nih. Aku nih jaraja nak membuktikan mulai hidup aku nih tak kalah terus. Kalau aku mati ini Abu Nawas nang tak kalah. Aku nak membuktikan pokoknya buahnya bila Abu Nawas mati ulah kan liang lahat dihiga Abu Nawas aku sebuting. Kita kaya kuburan ulah kan. Aku hendak menaropong Abu Nawas aku menghadapi malaikat. Pintar kakanda. Lagi hidup jaraja pintar benar aku nih tak kalah terus. Ada kisah dari kisah hubungan aja bang. Ujar dinisbatkan ke Abu Nawas tahu ini ujar kekawanannya siapa ya ujar nang wani menjapai susu bini raja adalah nang wani aku pakai Abu Nawas berapa buhan nang beri duit ayo bila wani buktikan acang karena hukum pancung tuh pang soal menjapai ampun bini raja aku wani ya Abu Nawas ayo jabuhannya kami memberi isano dasar bujur baparak sidin ke istana bagaya anak maghrib manangis anak raja nah halus nah menangis cuma anak ini paham dah diukui di pandiri itu mengerti bagaya menangis kada mau menyusul kada mau diparaki Abu Nawas ibu ratu kenapa anaknya ini nah Abu Nawas saya kada mau menyusul kayak apa nenek Abu Nawas jam awas bila kada nyusul awas ikam ambilku susu umum itu anak nih melihat susu umumnya diambil lu amok langsung mau menyusup no Abu Nawas dapat dua pujian kakawanan memuji besar harap ikam Abu Nawas kakawanan memuji tapi ternyata bini raja pun memuji juga. Bini raja memuji juga, ujar bini raja alhamdulillah Abu Nawas barakat ikam anakku mau menyusul. Nah, wah raja bermorkan Abu Nawas. Ada kawan aja tak sarik. Yang bini himong memuji itu. Intinya raja tuh rancak apa kalah rakan hidup pas Nawas ni mati aja. Pas mati dikuburkan pakai kain kaci buruk tadi. Raja di kuburan sudah ulah hai taropong kuburan Abu Nawas saluran pipa kesan mengarupong ternyata Abu Nawas digerak oleh malaikat bangun malaikat man Rabbuka siapa Tuhan ikam
Ya Abu Nawas, jangan menakuni aku. Kata melihat ke hikam kain kaciku buruk, berarti aku nih hawas sudah mati. Ya Abu Nawas, hikam bila hendak nahanyar tuh di sebelah. Raja tambah lalu raja ini apa kalah pula aku bilang mulai hidup sampai ke dalam kubur aku raja atau apa kalah. Wallahu alam, kisah ini bujur apa kada. Kalaupun kisah ini kada bujur dinisbatkan kepada Abu Nawas, tapi kawan diambil pelajaran. Apa pelajarannya di situ? Orang wali itu memang kayak itu. Orang wali itu derajatnya lebih tinggi daripada malaikat. Makanya mun inya menggayai malaikat itu tidak apa-apa. Itulah derajat kita manusia, bisa melebihi dari malaikat lah. Mun Abu Nawas itu wali, wajar inya menjawab kayak itu. Man buka, jangan aku nih aku. Ada melekah kain kaciku buruk. Orang wali kawan jawab kayak itu. Cuma menang lali kawan jawab. Pian mati kain kaci buruk juga. Aku nih malaikat. Man buka. Mau mana kawan menjawab. Kemudian apa? Kalau patah nang nih kain kaciku buruk mana kawan kayak itu. Nang kawan bepandir kayak itu memang orang wali. Nang kayak Imam Sibawaihi itu. Orang pondok pasti tahu Imam Sibawaihi ahli nahu. Jadi ajar nahu gawiannya menemukan nahu. Nah, pas mati ditakuni man buka stop jesiden. Aku nak bertakon man lil akil au li ghairi akil. Man itu jesiden bisa orang gagal ka kada ka. Itu malaikat kudu soh belajar nahu. Jesiden kada suah dusah kena kuni aku. Itu orang pangkat tinggi ya bisa. Itu orang pangkat tinggi. Amunnya kita nang anu ini kada kau menggayai malaikat pasti serius jawabannya. Allah, mengkatain jawab Allah bisa jadi dihantamnya. Nah itu tak. Untuk kita mati membawa kain kafan. Itu jangan kita bawa. Ya dhahab bila syai. Kada ada yang dibawa sedikit pun. Pas kita masuk ke liang lahat, kada ada yang dibawa. Mobil mewah bulikan, rumah mewah ditinggalkan, bini bungas ditinggalkan, semuaan ditinggalkan. Kada ada lagi yang dibawa ke situ. 3 nama umpati kita ke liang lahat, 2 bulik sebuting mengumpati kita, 3 nama umpati kita harta dan keluarga serta amal baik dan amal buruk kita. 2 ini bulikan ternyata, harta bulik dibawa orang, jangan mobil mewah tikar buruk tarik orang, imbah panalkinan berduduk tak bawa orang bulik. Di kuburan apanya ada orang meninggali. Kalaupun misalnya ada benda berharga tak gugur, bisa diambil orang. Bisa diambil orang benda berharga. Aku merasa orang rahatan mengubur semalam cincin berlian tuh tak gugur di situ. Tabuk orang, ambil orang. Mana yang hendak kita banggakan? Ya zahab bila syai, kita pergi tanpa membawa sesuatu apapun. Akhirnya apa? Ketika kita sudah pergi tanpa membawa sesuatu apapun, yang menemani kita cuma 1, amal buruk dan amal jahat. Itulah amal buruk dan amal jahat ya. Belum makan. Amal baik dan amal buruk itu yang dibawa ke dalam liang lahat. Itu yang menyertai kita sampai ke hari kiamat, entah ke surga atau ke neraka. Mereka selalu setia menyertai kita. Summa yuhasabu ala kulli syai. Akhir daripada kehidupan manusia, ia akan dihisap, dimintai pertanggungjawaban atas apa yang ia miliki selama di muka bumi ini. Bisi bini dimintai pertanggungjawaban lagi aneh. Bahkan dalam kitab Maqudul Lujain disebutkan, laki-laki itu ketika datang di hadapan Allah, 2 yang dicek pertama kali, sholatnya dan bini-bininya. Nah, laki itu dicek seperti itu. Saikung bisi bini berat tanggung jawab, apalagi banyak bisi bini. Makanya lelakian jangan hendak bebini banyak. Jangan hendak bebini banyak lelakian. Karena pertanggungjawabannya itu susah di hari kiamat. Nah, makanya mau hendak bebini banyak tuh ilmunya talah-talah. Nah, ilmunya talah-talah. Hujan coba. Tihan. Dihisap kena di hari kiamat, dicek, diminta pertanggungjawaban. Harta nang banyak dicek, duit ulihan bacari kemana menggunakan, itu dicek semuanya.
sampai akhirnya kena diponis apakah ini ke dalam neraka ataukah ini ke dalam surga. Inilah hidupnya kita di muka bumi. Akhirnya kita pasti mati. Setiap ada pertemuan pasti ada perpisahan. Bilanya ada datang pasti ada boleh. Nah hingga di sini ya kita pulang sudah. Mudah-mudahan hadir pada panjang umur, sehat afiat, keberkahan aja. Nang mana lagi garing lakas ampe, nang kahutan lakas lunas, nang dalam kawin lakas kawin, nang anak lakas bisi anak, nu sudah bisi anak-anaknya Pak Asian. Dan kita berikan hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Hadza minni wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.